Estamos nesta criação nesta yoga, mas presidente do Sul de Estado, os brasileiros, todos os anos da nossa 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 видеоблогер болғаннан кейін осындай сыйлық берейік деп шештік. Маған берген сыйлығыңа күшті, рахмет тоқсап. Күшті еще бір блог әуелдік. Ауылда да. Ой, туған күніммен деп жатырмын ғой. Жаңа жылыммен деп жазып тұрамын. Мына жақта Раян Ару күшті подарка алып кетті мынандай. Раян Ару уже распаковкасын жасап түсін шығарып сорпасын жасап отыр, короче. Жаңа жылдарыңыз бен. Суретке түсейін деп жатырмын жаңа жылға орай. Туысқандарымыз менде келдік. Тұрыңдар ей. Кел, кел, тұр. Подругамның үйіне келсем, қараңыздар, папугай бар екен. Тістеп жатыр қолымды. Айбай. Все, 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 ауырды. Бро, я боюсь тебя. Ой, бас. Бас мұның бір мынау екіншісі бұзы қатты тістейді екен. Мынау қыз екен. Ал мынау еркек. Ай, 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 қатты тістеп жатыр. Ауырады кәдімгідей. Алинұр күшті. Ауыра ма? Ауыра ма? Қатты тістейді екен бұлар. Мен сұмсам бүйтіп қатты тістей алмайды. Жай, жай, жұмыс қатып қалып қояды, еще қорқады ғой. Бұлар еще өрмелеп шығады екен. Бұзық тыныш тұра алмайды ғой. Күшті. Шиқ, шиқ деп дауыс шығарып. Сөз үйретсең болады, атып түріп тастап кетті. Все, сап қойдым екеуісінде. Тұстарын қарсай. Бұзық! Қолымды ауыртып түсіп тұсады ол қазінде. Күшті? Ор, қараңыздар, не тауым? Али Нұрдық екен, сен кім а? Хаги-ваги ғой, короче, құлағым фук-фук еткізіп. Маған жарасып тұр ма, Алинұр? Иә. Сен ананы киіп ал, аяз ата боласың. Үлкеміз түсеміз сосын, давай ки. Опа. Все. Мына бүйтіп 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 киіп қой. Әдемі аяз ата аласың. Кәне қараш. Күшті. Айнаға қара, екеуміз аяз ата мен хаги-баги боламыз. Ей. Міне. Мен қолым көтерді, сен кіші. Көтерілемін. Көтерілемін, аташ. Көрдіңдер ма? Күшті хаги-баги. Мен косметологтан шықтым күшті ма? Менің косметологтан шыққан түрім как будто наоборот косметологқа бармай қалған түрім сияқты ғой. Мен Нұр Ченелда. Точно косметологтан шықтым. Сен бетің тап таза еді ғой. Вроде косметологтан шықтым. Мен де косметологтан шықтым, бетімнің бәрі сығып пұтшын жайып тастады. Маған келіп, короче, бетім салам алейкум болып кеткен, вообще қарамайды екенсің деді ғой, сол себепті енді тағы да бір рет барып едім, екі рет барамын, сонымен күшті болады деді. Білмеймін, менің бетім нормально сияқты. Динараң келді, что-то результат бар екені көрініп тұр. Сен андай слишком таза деп бардың ғой деймін, маған андай дақтар керек деген сияқты. Иә, сөйтіп бардым, менің бетімде дақ жоқ, маған дақ керек болды. Енді елдер сияқты чувствовать еткім келіп тұр дақтардың силасын дедім. Ел сияқты болғым келеді дедім ба? Е, құдай сақтасын, кетеді енді құдай қаласа бір 2-3 күнде. Сонымен сол барып тұрмыңыздар косметологқа. Всем привет! Қалайсыңдар?
жадаларың жақсы ма өткен жаңа жылдарыңмен, достар? Қалай атап өттіңіздер жаңа жылдарыңызды? Сол жаңа жылда қандай оқиғалар болып жатыр басқа? Ал біздер дейтін бүгін Hyundai-ді неге апаруымыз керек, то есть Hyundai центрге апарып, зимний шиналарды салдыруымыз керек, оның алдын біз зимний шина сатып алуымыз керек. Одан кейін немесе бүгін немесе шина салдырамыз, немесе чехол, тек болмаса 3D поликс етіп қалуымыз мүмкін. Сол осы видеода көретін боласыздар, не істедік, не қылдық, қандай орналастырватырық, не істеватырық деген сияқты. Hyundai-ға шықтық, машинамызды алдық, жаңағы қазір бірінші чехолды көруге бара жатырмыз, мына жақта жақын жерде. Сол чехолды болса болды, болмаса басқа нәрсе көреміз, енді не істейміз. Сол тамақ ішу керек, срочно қарын ашты. Кеп қалдық біз. Hyundai центрге келдік, ана жаққа машинамызды қойып қойдық, мына тұр менің. Мына бірінші тұр ғой. Ой, мен тұрға төбелі. Ой, өш қалат, мынауды бір түрлі істейді екен, қарай. Сол тұрған біздікі. Сосын қай жақтан көріп тұр, шетімен тұр, қарай. Сол жақтан нұр, сен ол видео монтаждап жатыр. Сосын ана жақтан көшіп көрсе болады екен. Ол жақтан көрген ыңғайсыз, бірақ та. Сол енді күтіп отырық, несін шинасын ауыстырып береді бізге. Все, Нұрчанұлы екеуміз машинаның дөңгелектерін ауыстырдық. Мына қараңыздар, мынандай мусорный пакетке салып берді менің летний шиналарымды, зимний салдырдық. Қазір көрсетемін сіздерге тоже. Әйтеуір мусорный пакеттерді 1200 теңгеге сатып алдық, базар жоқ. Өмірімде көрген самый қымбат мусорный пакет қой. Сол енді офис жаққа қарай барамыз. Любой нәрседен ақша істеп болады ғой. Любой нәрсе. Иә, любой нәрсе, короче, ақша. Машинаң неғы қойдың ба, парковка ақша десең, ә? Короче, бәрі ақша. Бірақ мойкаға сардың екен, е? Ну, көреміз, е, мойкаға бір рет әкеп көреміз, потом чехол бәрін салып, сен Нұрчанұлда машинасын осы жаққа жуатын болды. Ол енді қайттық пакет-пакет болып үйге. Мына зимний дөңгелектерін салып қойдың, яқта қардың суреті тұр ғой, короче, міне. Сол енді осындай болып қалды, әдемі болды. Мына жақта наусын алып, распаковка жасап тастасақ болады, потом жасаймыз, бірақ Алламызды алып офис жаққа келдік, сөйтсек мына жақты қараңыздар, қандай әдемі қып қызыл болып тұр ғой. Соска ма, Нұрчан? Күшті. Сіздер осы видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіп, және обязательно подписаться деген кнопканы басып кетіңіздер. Іздеуге шықтым дейді. Іздеуге? Уа, мына есікке кіру керек сияқты. Давай! Тайыр бермей жүрсейші, 100 сағат тайып тоқтайды. Ойбай, вообще. Уау! Қараңыздар, далаға шықтық, ес! Мә, алғайда барамыз. Ойлан, ойлан, ойлан да жерен, дегенме түсек сынап, құтшы болмайтын шығар деген үміттерін! Оппа, ой, бай! Кешірім сұраймын, егер де біреудің басына құлап кетсе, енді жаңаға тұрбан.